Yuk, beli gulo seperapat. Target lu. Ada yang beli. Yuk, gulo ini berapo, Yuk? Tigo setengah. Nah, duit aku kan 10.000. Ngapo Ayuk nosokke 5.000, Yuk? Kan harusnyo enam setengah. 1.500 yang mano, Yuk? Iyo, eh. Sorry, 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 lupo. Maafkelah, eh, iyo. Maafkelah. Yuk, mi kriuk samo telok sikok. Agek dulu, Yuk, eh. Aku hitung dulu, agek kurang cak kemaren. Mi tigo setengah, telok 2.000, limo setengah, duit aku kan 10.000, nyosoknyo empat setengah. Nah, ini malah enam setengah nyosok. Nah, pas, makasih, eh. Gek dulu. Becaknyo sosokan aku tadi lebih, eh.